Amogie, te I wa mwẹ igho. E front seat ni mẹ ya lele ọmọ rhọkpa ko. Imọto ọghẹ ne imẹ wa tota e front seat. Ya wẹ snatcher. I wa wẹ snatcher vbe odaro imọto ọghẹ ni front seat ni. Yes now, iyuẹ nọkhua ba do vba vbe owa. Uwẹ ya charge phone. Ọ ma mwẹ ma te mudia na, mẹ rrie owa nẹ. Mẹ rrie owa nẹ, mẹ rrie owa nẹ. Ete wa zo. Amogie. Okay, later, later na wẹ mi va mẹ vbe owa. Oyo. Yeah, well, yeah, I hope everything's okay. Ọmọ, ọtẹn mwẹ ne I ni tama wẹ. Na sẹtin ta wa na, odẹ na khin na na. A sẹtin ta. Ya wẹ ne u do dẹ egbe vba mwẹ vbe iyọ vbe irẹn gu de. Ọ nẹ sẹ na mudia. Okay, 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 ta, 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 ta. Ẹghẹ ni mẹ, ne u ma na mwẹ igho ne u na tie aro ne u ta yọ mwẹ. I na wẹ I khian sẹtin lele ovbi ogue sẹlẹkẹ vbene u ye ladian. I na ya mẹ yan wẹ ru wẹ ni kpanọkpanọ ya wo wẹ. Ẹni gberra nẹ ni wẹ. Iwinna esu wa nọ, ivbi ẹvbo ghi je mwẹ, ọ viọ odamwẹ, my village people iran gha gu mwẹ, imọ gha gu, iran gha guan yọ mwẹ kẹ la wo wa. Ẹni gberra nẹ, ẹni gberra nẹ. Gi ima vbe wẹ dẹ egbe arọ, ima dẹ egbe arọ zẹ vbe ọse, ne ima ku, ne ima ru emwi, ma biẹ nẹ. Emwi ne ọ khin. No, no, ẹ worry, ẹ worry. Wẹ wẹ vbe ẹghẹ ni, I te wa wẹ mwẹ wẹ. But ẹni gberra nẹ ni wẹ, na do ye emwi ne ọ sunu nodẹ rre. But ọkpa nọ, iran wẹ rre iran ya si ẹmwẹ ta. Imẹ girlfriend mẹ, I'm in a serious relationship. You understand? So, ma te ya tu egbe zẹ vbe ọse na egbe ẹghẹ nọ kpẹre, you understand? Ah, u mwẹ serious girlfriend ni? Yes. Emwi rọ wọ ni? What? Okay, go ahead. Serious relationship ni u khian. That is to say, emwi rhọkpa ma rre emọ nọ. Emwi rhọkpa ma rre. Dede, wẹ i gu tell me serious girl. No be, I mẹ wahala, if wa fẹ ko khian, ẹ ọ rri mẹ khian, I mu problem nọ ma. E girlfriend wẹ ni, ye ma vbe, ma vbe, ma fẹ ko a gha wẹ morning duty o, evening duty o, mẹ a gha rrọọ vbe ota, iran rrọọ vbe owiẹ. I stingy, I miẹn ghe girlfriend wẹ ni vbe stingy, there is love in sharing. Ẹ sẹtin rhie fo, iyẹn ọkpa khian sẹtin, unu ọ sẹtin vbe uwẹ, gu mẹ do a help ẹre. But mẹ lecturer nọ rre position wa ye evening lecture, afternoon lecture. Iran gu lecturer ghe, mo gbe vbene u miẹn mwẹ na, ẹghẹ ni ne u ya kpe, I gua ya wẹ style, doggy style, wheelbarrow style, turkey style, up and down style, I miẹn ni sẹtin give you. I wa surprise you. Na talọ gbe, since we wa sẹtin. You are so serious about it. Ne uwẹ ghe kherhe na. Okay, the problem rọ. No do give me problem ẹghẹ a sẹ nẹ. Izuọ, ya wa, e girlfriend wa call wẹ ikpa wa wẹ rre. Mi a ọghọ de ya rrie owa. You give up my wahala. Okay. Yeah, I give you a feedback. Let me think about it. Ukoyo. Understand? Yeah. I gha de vbe ota na ni ma do sun. Take it easy now. Take it easy. Huh? Yeah, Tiwo. You understand? Wa fẹ kun ẹ. Ukoyo. Iye tita ma vbe ọse mẹ ghe boyfriend mọ hin. But ẹ gie girlfriend mwẹ họn o. Iyo ya. Mo wia wẹ sẹ o. Hi, Papa. Ah, oye. Oye, sir. Iwa nọ. Ọ gua tie brother. Ọ wẹ ọna papa. Don't worry. Oye, okay, wa rrie? Iyo wa. Okay. La wẹ motor na ni drop you na. Ọ ma te ta wẹ irẹn la vbe amẹ gba gbe wo mama. Ọse gbe yan wẹ gbe. Ah, wẹ de ona gu ọtuẹn guan yeye. Ọ te a sẹ dẹ a? Oh. Oh. Ah, Baba, wẹ rre dia? Ya rhulẹ miẹn avbe ọse yọ uhunmwu ẹvbo. Ẹhẹn, ma. Ya yo. I check avbe ọse na so. Ama ne a rre na nian. Wa ko. No problem, sir. Bye, sir. Hẹ, ọ ẹbọ ya mẹ rrọọ o. Bọ gba fufu moto. Ẹhẹn, bọ, bọ. Ẹhẹn. Irẹn obọ wẹ wo nẹ. Ẹhẹn, wẹ. Good son. Erriọ nọ. Ọmọ a gbe vbene imẹ gbe, ke wa rherhe mẹ. Erriọ nọ. A ku ẹbe, wa rẹn otọ, wa rẹn otọ, wa kpẹ wọn. Mọ ukhu mwẹ. Ẹko ya fẹrẹ nẹ wa. I will tell you. Baba. Ee. Yo. La vbe wẹ ne okpia rre owa. Uvẹ dọ rre owa. Ayo, Amowie. Ma ga ami ta yo. Ada wa kpana, ada wa kpana zẹ, ma rre. Ata mu ni wa bẹghe ọkẹ vbe urria vbe odọ. Ọni hin mu na kọ na, ọ tọlọ imẹ nẹ nian. Ọmọ kọ. Kaba. Wait, wait. Wetin dey scratch you? Wetin dey scratch you? Ọ tọlọ mẹ kenu ayo. Ẹ ba ni mo tọlọ. Ẹ wa hia. Ẹ via ikhuo ne ya mẹ te, ẹ wa hia lua. Ọ tọlọ. Ọ tọlọ, ẹdọ vbe ne u conquer. Carry corn stick, stick and scratch am. Ọ miẹn, ọ miẹn, you go take. Ẹ wa, wa back. Madam, ne wa ni yoro na mẹ na wa hia lọ, ẹ, igho kere no mẹ, wa gbe kere, wa miẹn miẹn e. But wa khin wẹ. Wa khin gbe. Ọsa o. Igba wetin? Igba back. Awa, awa. Ọ i na toto nọ a. Erha uwẹ ye ne wa miẹn igho vbe moto. Igho kherhe lele, ọ lele ẹkẹ do a dee. Ugbaba khian bẹbẹbẹbẹ, a do miẹn igho. Wa miẹn igho lele, wẹ kpọ, wa rrie, wẹ kpọ kpia vbe. Then you go, wa ma amẹ ya gbo rre na, amẹ wa gbo kpa kan vbe. Ọ mwẹ ru wa ya kẹ, ya gbe na tọ nọ. He can't scratch it for you. Or go to somewhere else. Ere gari ayo a. Ẹ gba. She's going to marry a good boy, a good girl. Wa, ẹ wẹ ye wẹ hia marry. She will marry a good girl more than you. Ẹ wẹ wẹ. Ọ mẹ ko mẹ la pẹ mi. A wẹ. Ẹ de, u ka mi, ẹ de, wẹ, pa, wẹ, wa, mi na mi se, ọ, wa mi ko mi. Na be careful, ye wa ko, ye gbe na, wa, never. Uwẹ ra re wa, wa. Ẹ wo de gbe. Wẹ guan na re vbọ? Ila, ita. Oko, ere wa ye bekene wa mi ghe na. Elọkun wẹ wa vbe sẹ, ẹ ghe na tọ. Ere gbe ra yi ka hu. Ifi fi obọ keke, then ya sa gbo. Ẹ na gbo egbe wọ nẹ, elọkun ke, avbe egba nọ. A ya ikọ vberriọ. Ẹ to vbe hia rre wẹ ma wẹ. Ẹ to vbe ghi nọ sẹ, mo gba, wẹ na mẹ rọ na, ya wẹ nọ keke. Oni vbe fi mẹ. Weather dey o, weather dey cold. Ma dey miẹn hiẹ nian. I've changed my mind. I swear to God, I got my own with you. But mẹ vbe kọn, mi a be computer there. A mẹ họ, oni fi. Fi obọ wa rre, wẹ, a mẹ gbian. A sẹ mẹ wẹ ni a gha tọle. Mẹ, ọ wẹ wa dọ zua. Ẹ te mẹ wu na. Ne ya rhie egbe a kẹ, ne ya wu no kẹkẹ. Okay, sorry. Okay, sorry. Yo. Yo. Vbe iran vbe ye? Oh, yes, sir. Now, brother Papa, ga. Owa ne uwa na je owa. Ah, okay, ẹ gele we. Ah, uwẹ wa rrie owa na? Te wẹ ne ima gba vbe stroll ladian na, na vbe rhie emwi na, you understand? Brother, ọ wẹ ne u mu irẹn tuorre emwa ghe emwa na, ọ wẹ irẹn, wa tuorre. Wẹ, ẹ worry, ẹdọvbe. Ẹdọvbe, okay, no problem, no problem. No problem, no problem. I'm still around. I will get in touch with you, okay? All right. Koyo. Wa fẹ ko ẹn, uwẹ baba vbe je do. Thank you.